Tir. Eh. Ngingkinin cai? Ngoyong cai ngaduk-ngaduk awaké, cai. Sing ada kéné tu pakaiané di. Akin apa dadi sarjana janian? Sarjana apa? Sarjana pelindungan. Sarjana perlindungan. Oh. Emang ada? Ada lah. Béh, akin cai kéné unduké mokak cicing éné. Kelambet bungutné di cicing éné. Men ci ngéngkén pragat bertanya-tanya dén. Sing ya adi juk, ih, pengantin apa kéngkén né? Udah dadi sarjana, cicing sarjana. Sarjana pelindungan, cai. Seken né, seken. Seken lah, mokak cai, mokak cai, méh. Mokak oné. Mokak cai, tawang cai, méh. Iya, nyewa apa kéngkén né? Nyewa, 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 nyewa. Meli lah. Sing, aki seken-seken serius matakon né, cai. Ci, adi kéné pakaiané, Ro? Seken né, seken ci dadi sarjana, jani wisuda apa kéngkén né? Nu dok, nu unéné kéné aki, unéné apa aja? Unéné melajah ki jani. Nyén ngajain cai? Dosén aki né. Nyén dosén cai né? I Pak Arta Piut. Arta Piut. Arta Piut. Oh, Arta Piut adané tu. Oh. Wih, ayangnya adané. Kudang tiban cai melajah aki kondén, selama ajak cai, kondén ten tepuk melajah cai. Mara 4 hari. 4 hari. Oh, ajak Surya. Oh, ajak Surya tu. Surya ngalih sekolah naki. Masa? Oh. Wih. Oh. Seken ija Surya. Seken. Ini bang ngalih pelindungané. Bebakat. Oh, cicing éné dini ternyata. Maksudnya kéné, adi kayang né pakaian kéné. Nah, nak oleh lindung. Oh. Lindung. Menapa hubungannya jak sarjana perlindungan? Ini bu pelindungan, pelindungan lindung. Perlindungan lindung itu maksudnya. Kita harus melindungi lindung karena lindung itu di apa namanya, di sawah itu sudah jarang sekali. Makanya kita harus melindungi yang namanya itu lindung. Yong, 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 kalmané, yong, yong. Cicing. Ternyata mancing lindung cicing, sarjana perlindungan. Yong, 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 ngelep di sini. Nak bungutnya bengkang tuh kah? Lele lu. Melang ré. Iya, kenti pakaiannya benu. Nah, kita harus. Anak kali lindung masa sing dadi ngonjas, oh. Harus kéné. Menyesuaikan lo kau. Menyesuaikan lah. Dan harus raga harus kéné. Apa namanya? Apa nih? Kalian apa nih itu kah? Apa tuh? Orang malu ya kah? Akin selimputan bunguté. Apa tuh? Raga masih sing paham maksudnya yang kan. Ada nih paten. Hah? Paten. Hak paten. Khusus. Kursus. Khusus. Aduh. Iya. Ini bos keras nih. Eh, kenapa lindung kali ini gitu? Ini lubangnya nih. Iya, kiu. Khusus. Tadi kini, aki ke kesiapan ada kini di pakaian ini, no. Paten. Ih, bu man lindung, li tuni. Kursus patan, paten, patan, paten, ngeleb lindungin nih. Ngeleb lindung. Ngomong, men. Ayo, galak ini caitir. Galak ini caitir. 4 hari beliunan ngomong, men. Ngeleb. Ces, caya, caya, model, caya. Keling usak, usak. Oke, buat semeton Uncle Mutu, kita sedang dipakai buat video klipnya Tia Sakura. Tia Sakura. Oh, yang berjudul apa judulnya, Kak? Apa judulnya? Apa judulnya? Paten. Makan Hati, Makan Hati judulnya. Paten, ya. Buat kalian yang mau nonton, silahkan meluncur ke channel YouTube Tia Sakura. Tia Sakura. Ah, kita ada di video klipnya itu ya. Nanti linknya ada di deskripsi. Oke. Rahayu semua. Suksma semeton.